Bonjour tout le monde, c'est Vic Narval et bienvenue pour une nouvelle vidéo. On va faire un pack opening Brawl Stars, j'ai 95, un 10 grosses. J'ai 2 méga boîtes. Ceci, 2 grosses boîtes. Et ça et ça. Oh, le pouvoir star de ricochet qui tombe. Alors je vous l'ai pas dit, j'en ai déjà un quand bref. D'ailleurs Time to take care of the weeds. El primo! les deux de Shelly. You got wrecked! Et sinon, Go, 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 go! See ya. Nap time! un petit peu. Ouais. De Shelly qui tombe. Si la santé de Shelly t'a fait à 40%, ça fait plaisir.
saute pas. Hein. Ok. Et maintenant les deux caisses. Allez, s'il vous plaît, faites que j'ai quelque chose. Et bien voilà les gens, j'espère que ce petit pack opening vous aura plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à liker, commenter et partager cette vidéo. Et surtout, abonnez-vous.